Jo. Chabi brake dak la la. আমাক এস্কৰ্ট লাগে এতিয়া। হিৰণী। হিৰণী। Escort, escort, escort. Escort লাগে আমাক। এস্কৰ্ট লাগে। এস্কৰ্ট লাগে। Oi, thana lang tono, lahai ta gari theng, lahai ta theng, gari এইটো টমেটোৰ পৰাও মাৰিছে, এইটো বিলাহীৰ পৰাও মাৰিছে। এইটো গাড়ী ভাঙি নাইকিয়া কৰি দিছে। এইটো মই ঠেং না নিকো, আপৰ দুই মানে নিকো, প্ৰচেছ কি লাগে? কাৰ আৰু কোনে ক'ব ল? Labangso aku tu na people nal tu, la na rong itu na ko. So, puta galing tu na. Pini dak ASDC Youth Front me KSA dak. Hala, hala, PGR pen, VGR along. গাড়ী এনে থওক, এনেকৈ ৰাখক। এইটো স্পট হৈছে না, একদম হৈ যোৱা নাই। গাড়ী, গাড়ী পঠা নাই, পঠা নাই, পঠা নাই। গুণ্ডাগিৰি এৰেষ্ট কৰক। এৰেষ্ট কৰক। Tuliram Ronghang arrest korok jana. Tuliram Ronghang ajoine nelitum Karbi ari sodar. Neli ngadukpik. Tuliram Ronghang kherak ketu nang abang. Nelitum lo charli asong apot. Lapen nelitum kakhai longri chesong abang po panai. Kherak oi. Nang somar ta lason thora ring sonai. Sala. Nelitum. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. Karbi thurno. We want justice! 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 कहीं बनकर हवा। अभी तो हम प्रश्नों से आवत नहीं सुन। আমাৰ চাৰিজন মানুহ। We are not here to suppress you. We are not here to rule you. We are here to outplace if you take us a little. এইটো ধৰিব লাগিব, নধৰিলে এইটো ডেঞ্জাৰ হ'ব দেই। এইটো নিতুমণি দাক লৈ আমাৰ মানুহ আছে ইয়াতে। নিতুমণি দাক। আমাৰ মানুহ কাৰণে বিচাৰক, আমাৰ নিতুমণি দাক। আমাৰ মানুহ কেনে বিচৰক, হেৰাই গৈছে আমাৰ মানুহ। এইটো কাৰ আছিলে? CM কাইলৈ পুনৰ চাওঁ দেই। হৈ যাব, হৈ যাব। এইটো CM আছে, চকচি পল্লাকে বা CM আছে, নাই, বিশেষকৈ বা হেৰি থানা নাই। এটাও খুলিব নাপায় দেই। ঐ, কালিৰ পৰা দোকান এটা খুলিব নাপায়। আমাৰ মানুহ না। কালিৰ পৰা দোকান এটা খুলিব নাপায়। কোন কোন মাৰিছে, সেইটো মানুহ ধৰিব নাপায়। দোকান এটাও খুলিব নাপায় কালি। আৰে, আমি দোকান খুলি পেলাই ইয়াত থাকিব দিছে আৰু। দোকান এটা খুলিব নাপায়। চব দোকান বন্ধ হ'ব লাগিব কালি। কোন কোন আমাৰ মানুহ মাৰিছে, কোন কোন মাৰিছে, চব ধৰিব লাগিব। কালি গাড়ী দোকান, ইয়াত খিৰুই চাৰিআলি দোকান একটা খুলিব নাপায় কালি। Kopi. হ'ব পাৰে। তাৰমানে এইটো ক'বলৈ গ'লে গোটেইখিনি দায়িত্ব RNSS সংগঠনটোৰ দায়িত্ব ল'ব লাগে। কাৰণ তেওঁলোকে ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰপতিত দ্ৰৌপদী মুৰ্মুক আমি সোণালী জয়ন্তীত কাৰ্বি যুৱ মহোৎসৱ আমি মুখ্য অতিথি হিচাপে তেওঁক আমি মাতিছে, কিন্তু বেয়া বাতাবৰণৰ কাৰণে তেওঁ উপস্থিত হ'ব নোৱাৰিলে। তেওঁ শ্বিলং, कहीं बनकर हवा। এই এটা সংগঠন ৰচনাত্মক নুনিয়া সংযুক্ত সংঘ, এইটো সংগঠন তেওঁলোকে গৈ স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছে তেওঁৰ হাতত। গতিকে এই স্মাৰক পত্ৰত তেওঁলোকে পাঁচটা দাবী আছে। পাঁচটাৰ ভিতৰত পৰে আমাৰ কাৰ্বি আংলং বা জ্যেষ্ঠ অনুসূচীৰ এলেকাত তাৰমানে বিশেষকৈ তাৰমানে লোকচান হোৱাৰ আমি দেখিছোঁ। লোকচান হোৱাৰ কথাটো হ'ল, তেওঁলোকে PGR আৰু VGR মাটিত অসমত যিমানখিনি PGR, VGR ভূমিত বিশেষকৈ নুনিয়া আৰু ভোজপুৰীৰ সম্প্ৰদায়ে বছৰে বছৰে বাস কৰি আছে, তেওঁলোকক বা তেওঁলোকে তাৰমানে স্থায়ী স্থিৰতা হিচাপে ক্ষমতা প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে দাবী কৰিছিল। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি অসমত অন্য জিলাত আমি ক'বলৈ নাযাওঁ, কিন্তু ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো হ'ল এইটো six schedule area, জ্যেষ্ঠ অনুসূচীত এইটো এলেকাত। গতিকে ইয়াত PGR, VGR মাটিত তেওঁলোকে বেদখলকাৰী হিচাপে বছৰে বছৰে ইয়াত বাস কৰি আছে। তেওঁলোকক যে স্থিৰতা হিচাপে তেওঁলোকক মাটি প্ৰদান দিয়াৰ কাৰণে আমি বিৰোধে কৰিছোঁ। এই উদ্দেশ্য লৈ আমি খিৰণী চাৰিআলিত আজি 11:30 বজাত আমি 1 ঘণ্টা ইয়াত প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। তাৰপাছত আকৌ আমি ডংকাত গৈছিলোঁ। ডংকাত তাত 1 ঘণ্টামান প্ৰতিবাদ কৰাৰ পাছত আমি ভাত চাত খাই আহোঁতে, ঘূৰি আহোঁতে প্ৰথমত যি আমি খিৰণী চাৰিআলিত প্ৰতিবাদ কৰাৰ এই জেগাটো প্ৰায় 50-60 জনমান তাৰমানে ল'ৰাবিলাক আমাক এম্বুছ কৰি আমাৰ ল'ৰা পাঁচ ছয়জনমানক বেয়াকৈ পিটিছে। আৰু এতিয়া ডাঙৰ কথাটো হ'ল, এই পাঁচ ছয়জন ল'ৰা ক'ত আছে, আমি এতিয়া বিচাৰি পোৱা নাই। এজন এতিয়া হস্পিটেলত আছে, সি তাৰ প্ৰায় একদম বেড ৰিডেন এতিয়া, মৰো মৰো অৱস্থা। বাকী চাৰিজন আছে এতিয়া, চাৰিজনটো ক'ত আছে, ক'ত নাই, আমি এতিয়ালৈকে তাৰমানে আমি বিচাৰি পোৱা নাই। গতিকে ব্যৱহাৰ হওঁতে কি ব্যৱহাৰ কৰিছে তেওঁলোকে? কি লৈ আহিছে? তেওঁলোকে তাৰমানে কিছুমানে লাঠি ধৰিছে, কিছুমানে পাথৰ মাৰিছে, তেন্তে প্ৰায় গাড়ী চলাব নোৱাৰা এনেকুৱা অৱস্থা হৈ গ'ল। আপোনালোকৰ দলটোত কিমান মানুহ আছিল সেই সময়ত? আমি প্ৰায় পাঁচটামান গাড়ী আছিলে, হয়। কিন্তু এটা গাড়ী আৰু এটা গাড়ীৰ ডিষ্টেঞ্চটো প্ৰায় 20-30 মিটাৰ্ছ এনেকুৱা আছিলে। তেন্তে মোৰ গাড়ী আছিলে, মোৰ লাষ্টত আছিলে। প্ৰথম গাড়ীখনক প্ৰথম গাড়ীখনত আক্ৰমণ কৰিছে। গতিকে এতিয়া আমি ASDC youth front আৰু KSA তৰফৰ পৰা আমি এটা প্ৰশাসনক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, এই চাৰিজন ল'ৰাক আমি বিচাৰি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। তেওঁলোকে ক'ত গ'ল? তাৰমানে অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক তাৰমানে বিচাৰি পাব লাগে আৰু গোটেইখিনি দায়িত্ব তাৰমানে RNSS সংগঠনক গোটেইখিনি দায়িত্ব ভাৰ কৰিব লাগে। তেওঁলোকৰ তাৰমানে স্মাৰক পত্ৰত তেওঁলোকৰ দাবীৰ আমাৰ কাৰ্বি সমাজ বা কাৰ্বি আংলং তাৰমানে ভূমিখিনি নষ্ট হোৱাৰ কাৰণে আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। গতিকে এই প্ৰতিবাদৰ কাৰণে তেওঁলোকে এই সম্প্ৰদায়টো ইয়াত নুনিয়া আৰু তাৰমানে ভোজপুৰী তাৰমানে তেওঁলোকৰ সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাক ইয়াতে গোট খাই আমাক গাড়ী ৰখাই ইমান আন্ধাৰত বেয়াকৈ পিটিছে। এইটো দুখৰ কথা। আমি এই আন্দোলনটো আমি তাৰমানে আমি সংবিধান মতে আমি আন্দোলন কৰিছোঁ। আমি সংবিধান মতে আন্দোলন কৰিছোঁ, আইন মতেহে আমি আন্দোলন কৰিছোঁ। তাৰমানে ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত যিটো কোনোমতে বিহাৰৰ পৰা অহা, বাংলাদেশৰ পৰা অহা, UPৰ পৰা অহা সম্প্ৰদায়ক আমি মাটি প্ৰদান কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি তাৰমানে এগেইনষ্ট কনষ্টিটিউশ্যন হয়, আমি কনষ্টিটিউশ্যনৰ মতে, সংবিধান মতে আমি আন্দোলন কৰিও, আমি গণতান্ত্ৰিক হিচাপে আমি শান্তিভাৱে আমি আলোচনা কিবা আন্দোলন কৰাৰ সত্ত্বেও তেওঁলোকক আমি ৰখাই আমি আমাক পিটি বেয়াকৈ মাৰ কৰিছে, বেয়াকৈ ব্যৱহাৰ কৰিছে, গালি দিছে, মাৰপিট কৰিছে, এইটো বৰ দুখৰ কথা। এইটোৱে ক'বলৈ গৈছোঁ। এইটো আৰু তাৰপিছত ইয়াত ধৰ্ণা খতম হোৱাৰ পিছত আমি সেই ডংকাতেও হেৰি বহিছিলে। যেতিয়া আমি আহিছে, হয় বা মদ খোৱা মানুহ হ'ব পাৰে, ইয়াৰ লোকেল মানুহ কোনোবা আমাক গালি পাৰিছে। মোৰ পৰা আগৰ অহা গাড়ীৰ কাৰণে। তেহেঁতে ৰখিছে, কেলে হেৰি গালি পাৰিছে, এইটো কথাৰ পৰা মানে ঝগৰা হৈ গ'ল। মানুহ ভিৰ হৈ গ'ল। ইয়াৰ লোকেল মানুহবিলাক ভিৰকৈ ওলাইছে, তেতিয়াহ'লে মাৰা মাৰি চুৰু হৈ গ'ল। মানে, গাড়ীও মাৰিছে, চাব পাৰে। পাইছে আৰু ইনজুৰ হৈছে। কিহেদি আক্ৰমণ কৰিছে? লাঠি চাঠি আনিছে নেকি? লাঠি আনিছে, কোনোবা বুঢ়া মানুহবিলাক লাঠি ভাঙাই মাৰিছে। আৰু? পাথৰ চাথৰ ইউজ কৰিছে? পাথৰটো মই পলাই গ'ল। পিছতে কোনোবা পাথৰ ইউজ কৰিছে চাগে। মোৰ গাড়ী ইয়াতেও পাথৰে, মানে ভিতৰতে পাথৰে বেছি আছে আৰু। গাড়ীত চব পাথৰ আছে। তাৰমানে চব পাথৰ দি ইয়াত আক্ৰমণ কৰিছে গাড়ীত। কৰিছে, মইতো পলাই গ'ল। আচ্ছা, গ্লাছ চাছ ভাঙাই দিলে। প্ৰতিবাদ আছিল আপোনালোকৰ, কাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনত প্ৰতিবাদ হৈছিল? আমাৰ হেৰি মানে প্ৰতিবাদ আছিল কিহৰ কাৰণে? কিহৰ কাৰণে মানে হেৰি PGR, VGR। कहीं बनकर Labang matha mapin, matha mapin dei. Sapso atum la ta chethan ko po. Ilitum Golden Jubilee celebration ahut ilitum President Droupadi Murmu aphansi ilitum ke aluhi sarpi chohanglo. Sebet, but bre weather kaheno dak ayo ne. Helicopter langlo, lake Kopai Langdur apen. Dei, sitame ilitum Karbi Anglong along political organization atum, social organization atum, student organization atum an tame ilitum kemang Article 244A aputhak abangke Droupadi Murmu alangli lo India along abangke protocol kethanai lo alangliphan, laso aputhak Hemprek apharman memorandum penang asong lo chesik do. Se majok chetong longle. Even CEM mata chetong longle. KCS president secretary mata chetong longle. Tangte koson jongsi RNSS asong neli karjulong cheng lo non. Halatum le kosonsi Shillong andun pen laso memorandum pidun longpop lo. Halake, lake ahok lo pen atum pu Pawan Kumar Roy aphan dak candidate pidetlo, pahailo. Alangli aling pahailo mene. La aling kethe yo ini si majok ta chetong longle pin. Oh, si alangtum RNSS asong abang, asabet asong tame alangtum chetong longlok ke, lake ko-an akethe aling lo, ko-an akethe a-channel lo. Lake phiri meme mati. Dak ilitum Karbi lakh throk bak do. Laso Karbi asong dak Sonsuri asong do, lo charli asong do. Oh, dei. cultural organization asong do, political organization asong do, KSA organization do, latum an chetongdun longle si dei. RNSS asong pu abangke chetongdunlo. Halake alangtum a-channel mate a-link abang ingtuipik ajoine si lake chetongdunlo. Te laso channel komatlo selam dige, dak pen kehai abanglo, dak pen kehai abang pute matlo, lake Pawan Kumar Roy lo. Lake puna kokpo. Son kali tahai me, anta son si theklonglo ke. Non pi apotsi ilitum akorte atum areng paso-retlo. La-an komat amahang pensi ladak bang phokep sose atum nangtonkok pen areng paso hai. Komat amahang pensi atum la-an jakong longlo. Hala puna kokpo. Oh, hala lo. La, nanglitum Non mat avelang, sitame muhet jong abangke, tamane isi suspected, inut aphan neplonglo pu alam si pulo he. Oh, inut aphan neplonglo. Oh, lasi non confirm helang bang konong neplongle, la suspected inut aphan si longlo pu alam lo. La non police atum kibomlang. Oh, hala. Sir, nanglitum ahin pen FIR piponlo ma, no? FIR abangke nelitum non mat piponpelang. Sitame non FIR pi aphan President Secretary atum dambomlo. Idam aphan dambomlo, no. Kehang kopilo? Non itum kehang abangke, lake VGR lapen PGR alongle. Monit akhei lapen bosti akhei atum aphan dak illegal pensi aningkan ningkan duklo. Lasi, laso apotsi protest bon. Laso protest ajoine ta nelitum ke democratic pen peaceful protest pen, itum constitutionally pensi itum protest pensi itum areng paso dam apot. Nelitum ke laso VGR pen PGR alongle along kedo akhei atum an ningkan ningkan pen latum aphan eviction order klangkle tik tak indefinite ke nelitum dupo. Non ta Kheroni Chariali lo, nelitum dak si dolang kangting, arvi ta non yang pro, nelitum ke thurthelo. Lake nelitum ke khei aphan ajoine, lake nelitum ta dam chai pipo, khei aphan ajoine, nuve tang thang lakpo, khei aphan ajoine, arve charchi lunpo, nelitum ke halalo. Ante la areng keso atum aphan, ito areng keso nang bon, nangtum keso nang ke. Nangtum ke areng keso nang. RNSS akhei. RNSS asongja atum abangsi, latum abangsi responsible lo. Laso RNSS asong atum mo nangkipi chokche ajoine si, pi lapuson protest nang, laso protest ajoine si itum areng keso apot, la RNSS pu asong abangke, labangke, lake terrorist organization, ba extremist organization, latum abangke ban nangpo, ladak member, president, secretary abang ko-an ma do atum abang, latum abangke nep nangpo, non la nep nangpo. Hala. Kaprek kali la Team Karbi Anglong kechokche ajoine lo. Team Karbi Anglong Council kachari atum. Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen teko Team Karbi Anglong kechokche apotsi pini laso kanai le nai lo. Ene lo choklo. KSDC Youth Front, nelitum West Karbi Anglong PGR lapen laso aputhak nelitum protest bom hem kachevang Chariali along nelitum aphan dak along kachi ase aso atum nelitum aphan teng teng neliphan sitame binang lo nelitum aphan arlong pen ani hang an lasi pini nelitum Karbi Anglong Zone lapen ASDC Youth Front atum ningtung lo. Pini nelitum Karbi Anglong arlo bang aso atum aphan nang lang akai Tuliram Ronghang sitame kerak nang. Alangli non amat ladak Chariali along chevang pen bang aso aphan action enpek nang. Kali pulote alangli sitame atpon sutuk nang. Ati alanglitum keman me keplang pe ajoine si pini nelitum aphan anang lang lo. Bang ko-an bang pini areng ahu sodunlo? Nelitum lake bang an nelitum humkep ne bang thuke ladak gari ta hino laplo. Lapen gari chot kali nelitum aphan mena an nangtheng nangchoklo. Kachikit ladak paro aso atum dukan monit kedo-an nangchon lapen nelitum aphan mena an nangchok nangthenglo. Lasi Karbi Anglong arat sitame lapuson ke langprong nangne. Nelitum methang alongri along ke methang ajakong chepaklang vek nang. Lasi kelong vek angbong nelitum aphan tengkheng amonit kedo-an aphan nep lap ingang lap nang. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen akemang lahelo. Ta police atum dak nanglitum aphan kopine nangkerai ason do ma? Nelitum neri hereng so-et aphi si ladak ain police atum sitame nangkele, ladak isi ningduklo, ladak kachobong ko-an lone arong kedo, puvoiphit sitame tongsekot pen nanglitum dak ke, nelitum neli reng nehu so-et aphi si ladak nangkele. Nelitum birta kelong ateng te laso nangtum labang. Nelitum ladak nangtengteng hori current off laplo, nelitum aphan nangkathlum. Monit aphan puchotsi alanglitum paro aso atum nelitum aphan habit api asonsi nangkepinchong. Ladak pen nangkephlung, nelitum ke katong the neli tame ladak la mondir adung het neli tame cycle pen tame chetongdun, jongsor ano nelitum. Mena nelitum dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso pini nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ASDC Youth Front labangso nelitum dharna kangni dam along pen kesung kepho along jongsi alangtum ardi nangpipe pulote nelitum council athengno sitame erset tungset pen chesong nangkoi. Laso ateng pulote pini nelitum ladak Karbi akhei aphan kachesong ajoine neli vi putangdetlo apot jongsi alanglitum labangso kachesong ardi pipe pulote nelitum neli vi tame chipi-ikdetji. Non amat jongsi CM jongsi neli ning kipunglo, jongsi alangli non amat chevang-ik-e pulote nelitum ke pinong ve ladak pen chiterek ngosi terek relo. Athe nelitum aphan la-an nanglang plor apot. Dun pusi nanglitum ahok lo ladak kedo phong Bihari aso la ba akhei do-an si nelitum aphan nangtengkhenglo.